Belum. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tusude ruas, dohok tamu namar minggu di Tikion, suang songoni di hamu, amanginang, nama dohoti parmingguan, na di Jabu, dohok di ingatan na asing, na marhitehon live streaming, horas, jala selamat beribadah madihita, tabuk kama masuk, tapuji matuhata, marhite edde sian buku edde nomor tolu ayat sada.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon, amen. Ise dona jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala ise dona jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak partangan na lidang, dohot nayas roha, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata asima roham dihami, aidang tarbahen hami mabahen manangaha, molosoho dongan nami. Dibaheni sailehon madihami roha ben wagijang, asa tahu hami manibangi, dohot mangulahon lomoni roham. Sai dongani mahami, asa miak kami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, maret demahita sian bukuet di nomor 417 ayat sada dohot ayat. Tangihon hamuma patik ni debata di minggut tasadarion dohot lapatanna patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu. Dia dolapatan ni oddo ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unak kita olo marakal mangarohai ugasan ni dongan jolma dohot ugasan tinadikon ni opuna sirupod donasida mangaramoti nasa ugasanna akup ni dang jadi bola-bolauta pardihuta ni dongan jolma manang naposona pe siapo oddo nasida jala sidas dason madapoton ulauna hian ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata taringot tu patihi ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bar tu patikmi amen. Tapuji Tuhata, maret demahita sian bukuede nomor 122 ayat sada.
Tato poti madosat tanah godangi tua dopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasuhatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajaha toddo hami tubuh. Jaladang adong hapor siaun di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akadalanmu. Masai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami. Dohot pangalosion nami. Say ingot mahami hobartu asi ni roham. Dohot denggan ni basam alani guarmo. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham. Di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tuha sesaan ni dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mulak mahotuahu, ayau do sipaluaho, hasangapon ma di debatana di gejang. Amin. Taput jitu hatta maret de mahita sian bukwede nomor 755 ayat sada sahat rodi ayat.
Hatani debata naga beturpuk epistel di parmingguata sadarion ima sian pesalmen 146 mamukka mai sian ayat sada sahat rodi ayat 10 amanginang tajahama namar sikat soring. Haleluya ale tondikku puji ma Jehovah. Unang marhaposan hamu tu akka pangarajai, tu anak ni jolma, naso upeo panupahion di bagasan ibana. Martua manang ise nama bahet debatani si Jakob pangurupina, marpakirimon ibana di Jehovah debatana. Sipatikos uhum tu akka nani rupa, silehon sipanganon tu akka namale, Jehovah makarhari akka natarate. Jehovah mengaramoti halak naburo, ibana margogoihon akka nasopot somarama somarina, dohot akka namabalu, jala dipalipe yanggo dalan ni akka parjahat. Ima sahatna, martua do halak na tumangihon hatani debata, jala no peopsa, amen. Tapuji Tuhatta, maret demahita sian bukuede nomor 730 a ayat sada. tahatidak koma hata hapor siautai
songon nahinati dakkon ni dongatta saha porsiaun di sadok portibion rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasuhatu dosan natu mepalangit doh tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai iman di tubuhon ni si Maria nagebegabion sianton di perbadia andorang suhabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panghuman ni selatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanu atoru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo la hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dusani disima ibana manguhumi halak nama ngolu dohot namate. Au porsea di tondi perbadia jala adong sadahuria nabadia huria atau panila Kristen akka nabadia dohot dihasaan ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu sogok daging ni halak naung mate dohot diangoluan na sora suda. Amin. Tabegema titing na masa dohok na naing pamasaut tadi huriatta nani jahahon ni sahalak parhalado. Salam. Salam. Minggu 15 Trinitatis. Ima guarni minggutta sadarion. Jala topik ni minggutta hadaulaton mardongan sabam niroha. Koinonia 2.1 Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa 27 September 2022 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 Sermon Week. Hari Rabu 28 September 2022 masuk pukul 19.00 WIB. Week 5 di Bagas ni keluarga Nyonya RD Aritonang Bibil Pro Ka Borusiagian. Alamat Jalan Kolonel Masturi nomor 101 Cimahi. Wek pitu di Bagas ni keluarga Osi Marmata Borusinaga. Alamat Komplek Bukit Permata Blok E Cilame KBB. Wek sia di Bagas ni keluarga Sidabuke Inang Borusilalahi. Alamat Komplek Bumi Pakusarakan 2 Blok A2 nomor 21 Tani Mulia KBB. Hari Kamis tanggal 29 2022 masuk pukul 19.00 WIB. Wek onom di Bagas ni keluarga Situa P. Gultum Boru Marpaung. Alamat Komplek Curug Agung nomor 135 RT 01007 Stasiun Padalarang. Wek 8 di Bagas ni keluarga Situa Haye Panjaitan Boru Sihombing. Alamat Cihapit Timur RT 04 RW 020 Cimahi. Marturia persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 25 September 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan
bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. 5. Pemberitahuan. 5.1 Baptisan Kudus Padidion Nabadia. Pada hari ini, Minggu 25 September 2022, dalam ibadah Minggu pagi, dilaksanakan baptisan kudus dewasa kepada Aprilia Anugrah Kristiani dari WEK 9 dan Johan Carlos Parhusip dari WEK 7. 5.2 Pemberkatan nikah warta pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah saudara Sertudio Rico Juanda Siagian, putra dari Bapak Perlindungan Siagian, Ibu Bulan Boru Tambunan, yang beralamat di Jalan Wijaya Kesuma, Kelurahan Pahlawan Binjai, anggota jemaat HKBP Binjai, Resort Binjai, dengan saudari Imelda Susanti Boru Simangunsong SPD, putri dari Bapak Juang Simangunsong almarhum, Ibu Rosmawati Boru Siahan, yang beralamat di Jalan Caringin, Gang Pinus 3, garis miring 1, pada Larang, anggota jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, masuk WEK 6. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 8 Oktober 2022 di HKBP Binjai Resort Binjai. 5.3 Kegiatan Parguru Malua. Sehubungan akan berakhirnya kegiatan Parguru Malua tahun ajaran 2021-2022, maka akan dilaksanakan kegiatan A. Ujian tulisan Minggu 25 September 2022 pukul 14.00 WIB anon sore. B. Ujian lisan bersama orang tua Jumat tanggal 30 September 2022 pukul 15.00 WIB. Dilanjutkan kebaktian pemberangkatan pukul 18.00 WIB. C. General repetisi pada hari Sabtu tanggal 01 Oktober 2022 dimulai pukul 16.00 WIB. D. Naik sidi pada hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022 dalam ibadah siang. Songonima tikting namasa di Uriata di Bagasa Saminggon, Horas Madihita. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji matuhata, maret demahita sian bukwede nomor 226 ayat sada dohot udutna, uhut ma tapasahat
meni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhutna. Amang dohot tamuna kainang ya nagabe jamita di parminggota tikion imana tarsurat di sada Timoteus bidu onom. Mamuka meisen ayat onom sahatu ayat siang. Tapayuti hutma pangomoan godangdo tutu hadaulaton anggo mardongan sabamni roha aidang adong tabuan Tuhan sianganon jaladak tarbuak kita agia aha laho ruar sudah hita ayat walu alai molo adong dihita si panganon dot parabiton taha sabapon main ia aka nanaing gabe mamora madabu do tu bagasan pangucunan doho sabil doho tulan hahisapon haotoon aka namangago namangalonokon jolmaing tu bagasa jea dohot hamagoan olak nima sahatna nagabe songon topik manang tema di parminggota sadarion ima hadaulaton mardongan sabam ni roha manang di hata Indonesia didokon ibadah disertai rasa cukup. Hamuna akadongan saha porsiaon di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus. Sipata olodo gabe maul halak membedakan tiado kebutuhan. Jala diado hagiot manang keinginan. Anggo kebutuhan sasitongna jelas do taboto. Adong bedo batasan ni kebutuhan ini. Isarana songon namangak kita, bamolo mangak kita dijabu manang na di dia pehita mangan, batasanna manang ukuranna, babusur hita, manang butok hita. Jadi nang pe ditawar hon hala muse si panganon natabo tu hita molo nga adong batasan na manang na molo nga butok hita na pasti tolakot tanama si panganon ni. Jadi adong do batasan kebutuhan jala adong do ukuran ni kebutuhan tu hita. Alai molo keinginan manang hagiot tuksoheado on marna sukup. Dia tidak pernah merasa berkecukupan. Sailalap hurang do torus jala molo sai di paololoi hagioti olo masongon nadidokon ni turpukta sadarion gabe madabu mahita tu bagasan pangucunan dohot sabil mangago mangalonokon jolmai tu bagasa jeha dohot hamaguan jala ido nak kiningan natajaha di ayat siai. Diripuyado marhite memenuhi hagioti gabelas rohana
HP di ujungna gabe mabuan tu hasusaan ni ngoludo. Taingot ma contohna songon halakna tinakup ni KPK di bangsot taon. Ay sa sitong narang na hurangan hepeng manang hurangan arta na sida uban na gabi ditakup. Yanggo na sinarina tuge butuhan na do tu keluargana sa sitong na cukup do bahkan lobi. Alay hamuna kadongan alani akka hagiot manang alani keinginan naikon adong di bagasan ngoluna jaladang hea ibana merasa puas jala tetap ibana merasa berkekurangan gabedang mampu be maka sabab pon na adungi. Oloma akana so bagianna digariangi laho mabuat tu dirina. Ia soi disakapi ma sakap manang dalan bohado asaboy ibana memenuhi keinginan nai. Itulah bahayanya ketika keinginan mengendalikan hidup, maka ia tidak pernah merasa cukup sehingga sebanyak apapun uang atau hartanya dia akan tetap merasa kurang. Dan orang yang seperti ini biasanya memang akan sangat sulit untuk bersyukur. Bersyukur atas apa yang ada pada dirinya. Dan orang yang seperti ini juga akan sulit untuk hidup berbagi kepada orang lain. Malah sebaliknya, orang yang seperti ini lebih cenderung bersungut-sungut ketimbang hidupnya bersyukur. Jadi imana tabereng hamuna kamang dota muna kainang di bagasan parngulota di bagasan partikyanon. Puasa gabe madabu jolmai tu bagasan hagiot ni dagingna ala memang taboto do akan masa di bagasan partikyanon. Gudang do jolma di bagasan partikyanon dengan berbagai cara dia lakukan hanya untuk memenuhi hagiot-hagiot ni dagingna. Jalaka jolmana songonon memang dia gak tahu mengucap syukur dan hidupnya penuh dengan sungut-sungut. Alani dahamunak kadongan di bagasan turpukta sadarion. Ditogihon si Paulus dohita asa mampu makasabapon na adong dihita ay bagian di ibadah doi manang bagian di hadalatot tadoi di adopan ni tuhata manang bagian di ibadat tadoi molo mampu hita merasa cukup taringot tu na adong dihita si bagasa si saunari. Jala marhite na makasabapon na dongi dihitai lasido museng na mangojar ngoluta gabe mampu makamalatehon na adongi tutuhan mampu hidup bersyukur. Alani hamuna kadongan unang pola sai talo jaibe derita membanding-bandingkan hidup kita dengan orang lain dohot na adong dihita di bagasan tikion. Unang gabe sudat makamalatehon nanilehon ni tuhatai tu bagasan ngolutaon alani ita sabapon
na dilehon ni tuhatay tutonga-tonga ni ngoluta. Alay atik peso ngoni molo didokon makasabab pon na adong dihita dang na madok gabe sorikot be mulaulaw kita laho pahicaton aka naboy dikembangkan di bagasan kehidupan ta. Amuna kadongan di Bibel tai dikecam debatado halak nalosok mulaulaw. Jala didokod do di poda 12 ayat 27. Molo tabuka Bibel ta poda 12 ayat 27. Jelas do debata madokon dang dapotan na binuru anggo halak sigurbat ulu alay dapotan arta apalana argado anggo jolma napadot. Molo hata Indonesianya didokot songonon. Orang malas tidak akan menangkap buruannya, tetapi orang rajin akan memperoleh harta yang berharga. Ya soidang nama dok, gabe suboy be hala Kristen, mamora manang marnap punahon arta nagodang, molo didok makasabapon na adong. Dangadong larangan madok na soboy hala Kristen mamora. Jala molo tajaha molo taingok do di Bibel tai. Torop do di baritahon di Bibel tai amang do tamuna kainang aka na porsea marna punahon arta nagodang manang na aka namora. Ise may sarana ini. Contohnya si Abraham, contohnya si Ayub, manang si Job, contohnya si Daud, contohnya museng si Salomo dohot akalan na asingi. Gudang do artani nasida. Dang di oray hita gabe mamora. Silakan saja kita menjadi kaya. Lului sa godang ni godang na hamorau ni. Alay unang lupa hitamang do tamuna kainang. Sotung gabe arta, sotung gabe hamorau ni, na gabe tujuan ni ngoluta. Sotung gabe arta, na padauhon ngoluta sian parsauran ni Tuhani. Sotung gabe arta, manang hamorau ni na mga rajay ngoluta. Gabedang mampu bahita makasabapon narong dihita. Gabedang mampu bahita bersosialisasi tu akka dongat tajolma. Unang lupa hita. Aidang adong tabuat tu hasyanganon. Jaladang tarbuak kita agia aha lao ruar muse molo dung cupang tikina tadi konota parsaurata di tonga-tonga ni portibion di baheni molo adong dihitasi panganon dohot parabiton tahasabab pon mai ido didok hatani tuhata marhite turpuk jamita sadarion. Lapatanna diajari turpukodo hita amang do tamuna kainang asa mampu makasabakpon ahape naong di basa-basaw tuhatay tu bagasan ngoluta. Unang gabe jolma nasraka hita gabe dirajai hagiot manang dirajai keinginan jala naso uboto madok mauliate. Alay turpukon mangarahok kita. Ikon mampu
maka sabab pon na adongi ay bagian ni hadalatot tado ng sabam ni roha. Ibadah itu adalah bagian daripada kehidupan kita. Sabam ni roha, maka sabab pon na adong ima bagian ni ibadata. Ima bagian ni hadaulatotta asa toktong hita marsabam ni roha. Amang do tamunak kainang rasa cukup dan rasa puas itu adalah bagian ibadah kita kepada Tuhan. Jala di bagasan turpukon di dokdona kiningan. Hadaulaton si songonido nagabe pangomoan godang. Ima molo toktong mardongan sabam ni roha. Pangomoan godang do tutu hadalatoni molo dengan tapasahat ngolutai dot sudena dong dihita laho mangoloi debata ai gabe taruli mahita di akka harta harajaon ni debata dohot di hangoluan sogut. Hamuna kamang dota munaka inang di baheni tapaloas ma tuhatai mangarajai sadok ngoluta. Dada mangarajai hagiot manang kenginata. Alay tapaluas ma Tuhani mangarajai sadok ngoluta. Asa marhadaulaton nadenggan ngoluta. Jala mardongan sabamni roha. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan Jehovah de bata amanami nung ngabetutu hutak kasih hami hatam nabadiyay na mangajarhon Tuhami bahwa bagian ni hadalaton nami di bagasan ngoluon ima molo mampu hami makasabapon na adong di hami. Dada na madabu hami tu bagasan hagiot ni daging nami. Gabe sumampu hami bersyukur. Gabe sumampu hami ali Tuhan madok mauliate tu adupanmu nabadiyeng. Pasu-pasu ma hatam nabadiyaon ali Tuhan. Asa toktong hami marhadaulaton nadenggan. Ali Tuhan di bagasan partikyanon pe. Martangyang dohami tu ruas ni huriam nanaing majalo pasu-pasu parbagasan. Sertu Dioriko Juanda Siagian. Dohot Imelda Susanti boru Simangucong SPD. Jalanaing di pasu-pasu nasi dari hari Sabtu 8 Oktober 2022 di HKBP Binjai. Ali Tuhan pasu-pasu ma nang sakap ni nasida. Baik di tonga-tonga ni ulaon parhuriaon pe. Manang di tonga-tonga ni ulaon paradatot pe. Homa ali Tuhan na masu-masu persiapan ni nasida. Asa tiur jaladenggan mardalan ulaw ni di HKBP Binjai 8 Oktober 2022. Ali Tuhan nahu haperluho kami jala nahu hasiholi hami ima gabe ripe sitiruon ma nasida
di hadapan nami, terlumobi di hadapan-Mu nabadie. Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang, di bagasan partikyanon petutu ale Tuhan, nunga hubegi hami, jala nunga diulahon na sogot, dua halak anak ko ni Huriam na majalo padidian, ima si Aprilia Anugrah, Kristiani do si Johan Carlos Parhusip, say pasu-pasu manasida, nang majalo padidion na badiyain, asaga be lamtang nang hapursiyaw ni nasida, tujuloan ni Arion. Tuhan Jehovah de bata manami, nang kegiatan ni akaparguru malua pe di bagasan partikyanon, tuho mau pasatami saluhut na, asaboy mardala doho denggan, jalaboy ali Tuhan malua nasida di hari Minggu 2 Oktober 2022. Alani ali Tuhan say pasu-pasu manang ruas ni Huriam saluhut na, lumobit ali Tuhan di pembangunan sarana prasarana hami di bagasan tikyon, lam ukka marohania karuas ni Huriami ali Tuhan manupaki, jala toktong pasu-pasu ma hami salu na, pasu-pasu nang ruas ni Huriam na manupaki, asa toktong ali Tuhan gabe tau hami madok mauliate tu adupanmu na badiyeng. At tong ali Tuhan say pasu-pasu ma nang pelean nang hupasahat tami di bagasan minggu-mingguon, baik pelean nahutaruhok kami manang nahupasahat tami di garejaon, baik pelean bulanan, baik pelean ucapan syukur, manang perpuluhan, manang pelean bulanan, dot akka pelean-pelean na asing petutu ali Tuhan na soboy huguari hami, say homa na mga lehon marlopit gadda tu akka ruas ni Huriam na mga pasahaton peleani. Songonima ali Tuhan di bagasan partikyanon, akka ruas ni Huriam na marulang tahun pernikahan pe, say homa na mga leon gadyang ni umur di tonga-tonga ni nasida, pasu-pasu nang parsaripeon ni nasida ali Tuhan, asa toktong ali Tuhan akaruas ni Huriam, tau madok mauliate tu adupanmu na badie. Atong ali Tuhan godang dope sa sitong na nanang si Panginoon nami siyako alay di botohodoi, aha na nang si Panginoon nami jalalehon may ali Tuhan ho Bartolomo ni Roham, di baga sa Jesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Huhut mahita pasahaton peleat tujolo imatu pembangunan, marede mahita sian buku ede 540 sada. Tuhan
jog mahita saluhutna. Beliata tu ado panni debata. Ale debata amanami na di banua gicang. Horo haroruan ni saluhut sileo-leo na ring gandot na saulibasa na maulutus. Upasa tami masyan na nilihon mi tu hami. Pelean nami tuho. Sa ijalo may gabi wap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Pati buluh na rajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite tito dim, asalam tadahami godang ni selolon mi tuhami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gicang say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say South malomo ni Roham di banua tongon sona di banua gicang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongo na mardosa tuhami. Una kami tugitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sadame jalohamu mah pasu-pasu sian tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasauron ma damena tutodim. Amin.